Hallelujah. So last week we touched this topic. Christ provides salvation. Studied the only the blood of a sinless sacrifice could atone for sin. Amen. So we are talking under that topic last week. Amen. And the Holy Spirit was doing his job. We were not able to finish it. So I'm going to touch some few things so that we can finish it by the help of the Lord. Uzuyizame next week ibelapha kwenze ngabe ikude le mixane khazame nje ingabi se ngqonyeni le mic yakhe. Amen. Praise God. Hallelujah. So we were our key verse that we are going to talk under is Hebrew 9 verse 22. It says, and according to the law, almost all things are purified with blood, and without the shedding of blood there is no remission. Amen. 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 Without the shedding of blood there is no remission. Father, we thank you for your word. Siyabonga ngalo liphilile linguwe lidalo kungekhoyo kube khona. Bless your word, oh God. We thank you. We honor your holy name in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. So according to the law, almost all things are purified with blood. Amen. There is no remission without the shedding of blood. Praise God. Amen. So when Jesus was hanging on the cross, amen, he was dying for our sins. Praise God. He was dying for our sins so that we can be cleansed and receive the forgiveness of sin. Amen. So the Bible says without shedding of blood there is no remission. The only way that sin can be atoned for is by the shedding of the blood of the perfect sacrifice. So in order for God to sacrifice, we need the blood. Amen. It's only the blood that will bring the solution. I want to teach a little bit about the blood today. Amen. Hallelujah. So the shedding of blood, of course, speak of death. Amen. Once you talk about shedding of blood, there is no blood without death. There must be death. Praise God. Praise God. Now life is in the blood. Amen. Life is in the blood. Amen. That thing you must know that life is in the blood. Okay, let's check the verse that will support that. Leviticus 17 verse 14. Leviticus 17 verse 14. Hallelujah. Kuba umphefumulo wenyama yonke igazi layo eli ngumphefumulo wayo. Ndathi ke konyana bakaSirayeli, ize ningadli igazi la nyama nokuba yiphi, ngokuba umphefumulo wenyama yonke ligazi layo. For it is the life of all flesh. Umphefumulo wenyama yonke. Its blood sustains its life. Igazi layo eli. Therefore I said to the children of Israel, you shall not eat the blood of any flesh, for the life of all flesh is its blood. For the life of all flesh is its blood. Amen. The life of all flesh is its blood. Amen. Praise God. Now,
it goes back to what I said. ibuyela kulento That bendiyithe life is in the blood. ba ubomi obu busegazini. So which means if we need life, uba sidinga ubomi we need blood. sidinga igazi. Now let's check about explain this thing that life is in the blood. About when you check about the functions of blood, Sikhe sijonge imisebenzi yegazi transport around the body. ezihambahambayo umzimba lo. That's the function, transport around the body. Amen. uyahamba enye yazo leyo. One of the key functions of blood enye yemisebenzi yegazi is transport. kukuhamba. Amen. I want to show you the importance of blood. Ndifuna unibonisa ukubaleka Now, kwegazi. blood vessels are like networks. I-blood vessels ezi zifana ne-network Networks of roads. zendlela. Amen. Yabona ba indlela uba unojonga i-top view yase, maybe we can take Cape Town. Yeke ezizithathu zethu apha le mali ngathi highway town yalapha. Stay down as proper. Amen. Hayi islandani ubona ba mfondini uyigqibile i-town nge 2 minutes. Uba uyigqibile istrato sithetha mphinyiphinyo ma PE. Amen. Cape Town. Hallelujah. Praise God. So blood vessels are like networks I-blood vessels ezi of roads zifana ne-network yendlela where deliveries and waste removal take place. apho kuye khona kufike kothulwe khona okanye kususa izinto. Gazi limuva liyahamba libhizi. Praise God. Xakekiwe. Hallelujah. The heart is constantly pumping the blood. Inhliziyo le yona yiyo ephamba igazi. Uyingozi xa kuthiwa umelwe inhliziyo. Because you don't allow the blood now. Now the heart does no longer is to pump. Amen. Bethi So nenhliziyo sesithethe ngayo nayo. Amen. Praise God. So it always moving around the body. soloko lihamba umzimba lo. So if our blood did not move, Uba igazi lethu belingahamba hambi. the oxygen we breathe I-oxygen umoya lo into siwuphefumula our organs, apha organs we will not be able to carry out normal function, bezingazukwazi ukwenza umsebenzi wazo lo such as ofaneleyo. moving our muscles, Ufana nokuthi kuhambisa digesting izifuno, food, ukucola and ukutya thinking. nokucinga. So the time the blood is moving, Ngexesha igazi get you to elihambayo think nomnye ongacingi unomelwe ligazi lo acingile. Ngokumuva nje kwegazi uyakwazi ukuxoleka kokudla. Ngithetha ngokumuva nje kwegazi. Amen. So once the blood is no longer there, that's why umuntu xa iluza igazi kunzima. Amen. Because it play a big role in our body. idlala indima enkulu Because emzimbeni. blood keep us alive. Igazi lisenza We are alive because of blood. siphila ngenxa yegazi. Another important function of blood Enye yento ezibalulekileyo is zaligazi protection. kukhusela. Life is in the blood. Ubomi obu busegazini. Therefore, when blood is split, Ngoko ke igazi xa lithe latsitsa life is given. ubomi bukhona. Amen. The time they were killing Jesus, Ngexesha bebulala the uYesu blood split, igazi elilatsitsa and then it was the beginning of life. yayikuqala kobomi. They thought they are ending life, Babecinga bona they bayapheza are ubomi. ending Jesus, Bacinga babagqiba but it uYesu. was the beginning of eternal life. Kanti bubomi obo bungunaphakade. Because life is in the blood. Ngoba ubomi busegazini. Yes, we didn't need the body of Jesus. Ewe khasidinga umzimba kaYesu. They destroyed the body of Jesus. Bawuchabalalisile wona umzimba. So they didn't know that they are making things easier for us. Abakhange bazi babenza izinto lula. In order for the blood to come out, Ukuze igazi likwazi you need to ukuvela. destroy the body. Udinge kuchabalalisa So the inyama. time they were destroying the body, Ngexesha bachabalalisa they were umzimba. opening a way for the blood. Babevulela indlela. Laphala igazi. ligazi emnqamlezweni. Oh my So God. those drop of the blood, Amachaphazala wegazi. they were sacrifice. Ayekukuncama. They were doing a great job, Ayesenza umsebenzi which is to omkhulu. cleanse us. Ukusihlambulula. This thing looked like it's physical, Lento ibonakala ngathi but yenyama. it was spiritual. Kanti lento The
emoyeni. message was spiritual. Umyalezo wayingowomoya. Amen. Hallelujah. We were cleansed by the blood of Jesus. Sihlanjiwe thina ligazi Life is in the blood. ubomi So, busegazini. for this reason, Ngeso isizathu the shedding of blood ukuphalala kwegazi make atonement for sin. kwenza ucamagushelo lwesono. Amen. The shedding of blood, Ukuphalala kwegazi amen, makes atonement for sin. lenza uxolelo Without lwesono. the blood, Ngaphandleni kwalo there is no igazi forgiveness of sin. alukho uxolelo lwesono. Now, if you have sin Ngoko ke uba unesono or you are committing sin, okanye wenza isono, you want to escape, ufuna ukuphuma, you want to stop what you are doing, ufuna uyeka lento don't uyenzayo, use your own ability. susebenzisa wakho amandla, Wait for the blood. linda igazi. Amen. It is the blood that is able. Ligazi You elikwaziyo. cannot change your life. Awukwazi ukutshintsha obakho You ubomi. cannot change your past. Awukwazi utshintsha You imvelaphi cannot yakho. change your yesterday. Awukwazi utshintsha Only izolo. the blood of sinless sacrifice Kodwa ligazi elingenasiphako that can lodwa cleanse your life. eliyakwazi usihlambulula. Praise God. Hallelujah. It's only the blood. Ligazi lodwa. Hallelujah. So you need the blood of Jesus. Sidinga igazi likaYesu. I don't know what is happening in your life. Andiyazi into nenzeke I ebomini don't know what bakho. is bothering you. Andiyazi into nekuhluphayo. I don't know what is bounding your life. Andiyazi into Just nekubophileyo. mention the blood of Jesus. Kodwa khawubiza igama. Hallelujah. Because the devil does not fear you. uSathana yena akakoyiki. Demons does not fear you. Amadimoni awakoyiki. But demons fear the blood. Kodwa amadimoni oyika Sometimes igazi. just wake up early in the morning. Ngenye ixesha kawuvuka ekuseni. Just wake up in the morning Vuka and wena. apply the blood. Ufake igazi. While you're facing problems, Ngoku ujongene just apply nengxaki. the blood of Jesus. Ufake igazi Because likaYesu. the blood of Ngoba Jesus igazi is speaking likaYesu. a better message Lithetha umyalezo than the blood of ongcono. Abel. Ngegazi It is the likaAbel. blood Ligazi that will fight for you. eliyakulwela. When the demon see the blood of Jesus, Xa amadimoni ebona igazi they will likaYesu flee because of the blood. ayakuphapha ngenxa The yegazi. reason demons are tormenting you, Isizathu sokuba there is ungcungcuthekiswa no blood ngamadimoni. upon your life. Awaboni igazi The ebomini Bible bakho. says iBhayibhile ithi God told Moses uye uThixo waxelela that the blood uMoses is going to be a sign. uba igazi eli lawuba You know, luphawu. Bazalwane, the only thing that is helping us so that we cannot cause accident on the road. Inye into esincedayo uba singenzi ingozi ezindleleni These signs is pha endleleni. zimpawu ngabo. Umuntu onozatshayiswa emva ngumuntu othi kwindaka yield astophe. Njengolukhanya ubone bakho stop apha kumiwa ubreak pha. Uzotshayiswa emva because indawo akho stop akumiwa up. Amen. It is the signs, the road signs that are helping us. Amen. Ngamaphawu endlela asincedayo. Ngoba ukukwazi ukuqhuba kukukwazi learners. Uba uyayazi learners yakwazi ukuqhuba. Ukuqhuba iyona ba ustudy imoto uhambe. Ukuqhuba is to know the rules and regulations ezasendleleni. People who are causing accident because they don't know what they must do xa befika kusekile. They don't know the rules. Abayazi Amen. imigaqo. Bangayazi abazijonge nesayile babaqhuba nje. Amen. Kanti all those signs that in the even as you cause ngafumana ungena engozini kanti ibixelele ba kune curve esharp. Amen. Neza speed limit is chaza phayana ziyayazi ba xa uhambe above ispeed esithile you are not going to be able to control your car. Amen. So in order to know how to kuqhuba imoto yakho you must know all the signs. In all le uyenzayo xa uyokhwela emotweni you are applying laa nto uyifunde encwadini. Amen. So uba ubambe ilena sugqibile uqhuba yabona xa upaswa itraffic noba imoto nothi etswini abathayi inyume cha uba ubambe umgaqo ume kwindawo kamkokuma upasa loo nto. Omnye uyakwazi umuntu athi yasibetha sayi-4 uyaqhuba la nje yasibetha sayi-4 yathi yasithunga ayikoqhuba loo nto. Ukuqhuba kukuthobela imithetho yendlela ungabi natikiti uyaqhuba ke xa wenza loo nto. Praise God. Amen. So uthi ke God said to Moses, Thixo uthi kuMoses, the blood is going to be a sign. igazi liyaba luphawu. It is the blood that is going to be a sign. Ligazi eliyaba Praise luphawu. God. The blood is going to be a sign.
igazi laba luphawu Which means if there is no blood in your life, uba akho gazi if ebomini your bakho life is not under the blood of Jesus, ubomi bakho abukho there phansi is kwegazi no likaYesu. sign. Akho phawu Now, I was talking about the signs, the road signs. bendithetha ngeempawu The zendlela car, uyabona imoto sima. Amen. Xa uqala uqaphela nje nangu stop sign. Amen. There is no one who ome power kwabe kwanto akavalwa nto, but kukho ibhodi ethe stop zima imoto because there is a sign. Now God said this, the blood is going to be a sign. nothixo utshilo wathi igazi laba luphawu Ezinye izinto azidingi wena uzimise uthi uvale umlomo zime because they see a sign. zibona uphawu Zingangena pha kwakho because wena ufana neminye imizi zingena ngoba siboni the sign. Amen. So the blood is going to be a sign. igazi laba Oh luphawu my God, we need the sign. sidinga uphawu When we are starting this week, kuba siqala leveki when we are going to the conference, basingene we want a enkonzweni sign sidinga uphawu so that we can look different to other ukuze people. sibukeke hlukileyo kunabanye Because we are abantu not the same. ngoba sifani We have the sign. The sinophawu blood is the sign. igazi Uthi luphawu when I'm passing, xa ndidlula if I see the uba sign, ndibona I uphawu will pass over. yodlula Because the angel of death is coming. ngoba ingelosi yokufiyeza The angel of death is coming. ingelosi In yokufiyeza order to be safe in these days, ukuze uphephe kweli we need xesha that sign. sidinga olaa The phawu sign that will protect us. iphawu We are going to oluzosikhusela walk with the sign. sizohamba We ngophawu are going to do everything. sokwenza yonke into But the sign is here. kanti uphawu The devil lukho is a liar. satana We are going liqobo to bring back the sign. sizobuyisa The devil is uphawu defeated. uyoyisiwe Because it's usatana time for us ngoba lixesha to lethu put back the sign. ukubuyisa We are uphawu going back to the blood. sibuyele Because it is egazini the only sign. ngoba luphawu Clap lodwa hands for Jesus. qhwabela uthixo izandla Hallelujah. Sin does violence to the constitution under which God and humans live. isono esisenze Gonyamelo. Sin does violence. senze violence Ugonyamelo. Ugonyamelo. Sin does violence to the constitution. usono lenza ugonyamelo kwi-constitution Kumgaqo siseko. amen Sin does violence to the constitution. isono senza ugonyamelo kwigaqo seko Which under which God and human lives. apho uthixo nabantu baphila khona Now sin is rebellion against God. isono esi siyaqhanqalaza kuthixo That's why when you touch sin, yiyo loo nto xa sichukumisa isono once you touch things abantu abangazithandiyo ugalela mna mntanam, oh manqinqi kamshaya izandla mna ndice uyandigalela iza kaloku azondigalelela mntanam zondigalelela. Amen. That's why when we touch, once usishumayela, people they get angry. Abanye bacabukela umfundisi lo. Because people they don't want us to touch sin. They don't want us to talk about the wrong things they are doing. abantu abafuna ukuchukunyisa izono zabo nezinto abazenzayo Because sin does violence. ngoba isono eso siyayenza ungonyamelo Amen. And is rebellion. futhi siyaqhanqalaza Amen. People they don't want to change abantu abafuna utshintsha because sin is controlling them. ngoba isono esi siyabalawula Amen. And it is an attack against God's honor and holiness. futhi siyalwa nokhothamela uthixo Amen. That's what sin does. yinto eyenziwa sisono That is why if you can stop sinning, yiyo loo nto uba ungayeka ukona you will enjoy the service. uyoyonwabela wena inkonzo It is sin that will make you not to enjoy the service. sisono esizakwenza uba ungonwabi And the reason for Jesus to hang on the cross, isizathu soba uyesu he was dealing with the sin. wayejongene ngqo Asithi nesono siyaphasikeni no kuyadilwa nesono. Because sin is a problem. isono esiyingxaki Amen. Awuthi siyaphasikeni yo mntana wami uniboleka uyivu ndakaba uboleka uyivu uniboleka i-makeup i-makeup nilungele zakafantasy ngoba uzukwazi uncuma ngeqhekeke webhasi ningazinxungele zakafantasy. Amen. So we're going to deal with sin. sizojongana nesono Amen. Sin is against God's will.
isono sichasene nentando So kaThixo in order for us to stop sinning, ukuze sikwazi ukuyeka ukona we need the blood. sidinga igazi Sin is a challenge to God. isono esingumcelimngeni kuThixo For in sinning, humans choose to be a law or to themselves. ngoba abantu abekoneni bakhetha ukuba Amen. bangathobeli. Praise God. So they started now to not to live under God's law. Bakhetha ungaphili imithethweni kaThixo, They are not living according to the will of God. abaphili ngokwentando kaThixo. Ngabantu bathi ahamda kabawo uyosekubona ba makuthini uThixo makandithande nginje. But uThixo akubeka umgaqo. uThixo uthanda wonke umuntu kodwa uthanda umoni oguqukayo. Everyone is welcome to come to the church, Wonke umuntu wamkelekile ukuze but ngonzweni. you come as you are. Uzunjalo, But when you are here, kodwa xa sowulapha you must change. tshintsha. This church is open to everyone, drunkards, Elibandla livulekile sinners. kumuntu wonke. Come as you are. But Izunjalo. the message must change you. Kodwa Be umyalezo transformed. tshintshwa. Amen. But more than one God is an impossibility. Amen. If God could take or condone sin in any measure, Uba uThixo angasithatha isono okanye abe kanti angasinyusela He no longer will be Almighty God. angayeka uba nguThixo omkhulu. Kulanto avelane naso. Ukuthi okulanto lanto asithethelela angasikhalimeli. UnguThixo ngoba uchasi. Akasenzeleleli. Uyabona nto le? He is God because usichasile sona. And if we are the children of God, Uba singabantwana we bakaThixo need to be against sin. nathi simele sisichase. We cannot sona. associate ourselves with sin. Asikwazi uba sizidibanise If you naso are sona. sinning, Uba uyona you must not enjoy that life. sukonwaba Because it is the life that God does not want. ngoba bubomi obungafunwa Praise God. Hallelujah. Therefore, the wages of sin is always death. ngoba umvuzo lo wesono kukufa. And the soul that sins shall die. Ngoko kumuntu nomuntu uyokufa. Amen. So the wages of sin of sin is always death. That's Umvuzo. Romans 6 verse 23. Praise God. As a result, the only way in which the honor of God can be certified Indlela ke eyodwa eyobana angoneziseka uThixo and sin can be atoned for sibe nesono esisingakwazi is ucamakushelwa through death, kungokufa which represented in shedding of blood. esiyathi saveleliswa ngokuphalala The kwegazi. necessity of the atonement. Ukubaluleka ngoko Asibambele. The kophalalo necessity of the atonement. Sibabelend. It is based upon God's holiness lujongene nobungcwele bukaThixo and human sinfulness. nokona komntu. So it goes sabona ke ngokisidingo of shedding blood. Uba sibona ubungcwele bukaThixo, sabona isono somntu. Now umntu fanele ayofana noNkulunkulu, abe kwelicala kaNkulunkulu. So kubekho isono nobungcwele kaThixo. The only thing that will make and save people baye kwelicala kaThixo, it is the blood, the shedding of blood. Praise God. Are you with me? Amen. Now sin separates humans from their creator. Isono siyamasusa umuntu nomdali It is wakhe. sin that will separate us from God. Sisono siyakwahlula umuntu We cannot have the fellowship with God asikwazi uba nobudlelwano while we noThixo. continue sinning. Siqhuba Sin is a problem to your life. isono ingxaki ebomini It bakho. destroys the relationship that you have with God. Ithabalalisa ubudlelwano If you nabo want to have a noThixo. strong relationship, Ubufuna uba healthy nobu- relationship with God, ubufuna uba you nobu- must stop sinning. yeka ukona. Amen. And breaks the fellowship that God longs for. Iphinde yaphula ubudlelwano obufunwa nguThixo. The reaction of the Holy God to Indlela yoThixo ongcwele the all full of sin kwisono esikhulu is described as God's wrath. siye siveleliswe njengengqumbo. And this wrath can only be appeased by the destruction of both sin
and fallen nature that sins. There can be no compromise with sin. akwazi bakube khona ke Calvary revealed the all fullness of sin. iCalvary ivelelisile isono Ububi besono, and declared that yachaza ukuthi God can never has been nor ever be indifferent to human sin. futhi uThixo lo akazange wabe kanti wehlukile kwindlela yomuntu In providing a sacrifice ukunikezela kwakhe for salvation of sinful humanity. In providing a sacrifice ukunikezela for salvation of sinful humanity, ngwesono somuntu God had to provide uThixo a wangezelela sinless sacrifice. Amen. A sinless sacrifice. He needed to provide a sinless sacrifice. Oh God. Amen. Because he cannot deal with this problem that the humanity are facing. We are facing a problem. People are under sin. People are controlled by sin. Amen. Sin is having power upon the shoulders of humans. isono sisinamandla emagxeni abantu God have to provide. uThixo wadinga banikezela Amen. So it is a provision of God. kukunikezela Can you treasure? You want God to provide. You want God to provide. ufuna uThixo anikezele Amen. You want God to provide, but this provision that you are looking at food. You want food. ufuna ukutya Amen. But the first thing that you must long for into yokuqala ufanele is ukuyifuna the provision for the sin that is controlling your life. ukuthi ufune The unikezelwa power that will break the chains. amandla yokuphula The chains that are holding your life. izibopho Because ezibophileyo it is difficult to pray while you are in sin. kunzima ukuthanda usesonweni It is difficult to continue with the relationship with God if you are still in sin. kunzima ukuqhuba nobudlelwano usesonweni There are things that you will receive kukhona into oyazifumana before you prayed for, phambi koba uthanda because you are free from the bondage of sin. ngoba wena usukile esonweni Oh, amen. Hallelujah. Now, there had been to be one offered up. fanele abemnye onikezelwayo We had no sin, ongenasono who did not deserve death ongafanelanga even for kufa his own sins. kwezono zakhe For only such a sinless one ngulowo yedwa ke ungenasiphako could be a perfect atoning sacrifice oyathi abele ucamagushelo for olugqibeleyo others. lwabanye. The reason Maria ngokwayizalwa wakhalwa moya azange adibane noJoseph, wakhulelwa kwaza imbewu yezulu yangena esuswini sakhe, wakhulelwa engadibananga noJoseph. Amen. Ukubona lanto xa umuntu efuna uchange bakali umntana kalolahla ani kuba khona into yatestwayo testwa nombilo wakhe, utestwa nedami. Amen. Lanto izobhaqa iDNA iphaya nemntaneni kungoba igazi likayise lizofumaneka kwigazi emntaneni. Praise God. Then ke ngokuba uJoseph kwakuze kufika kwakhe uYesu emhlabeni yaba yimbewu yakhe kuMaria, wazoxa kutestwa ukuthi kodwa siyayifumana egazi likaJesu, sifumana igazi likaJoseph. Kwanyanzeleka kuba izulu ngokwalithatha imbewu from ezulwini lingena apha esuswini, ngoba sifuna uba xa kutestwayo sibhaqitshe igazi likaJoseph, ngoba uJoseph naye uyanida ukufelwa. Then the blood of Joseph ebengazuqualify uJesu ngokwezelwe qha ngenxa iba egazini lakho kukho igazi likaJoseph. The reason yoba uJesu indlela afike ngayo ingam-include uJoseph kungoba kuba kuzobhaqe noba likhona igazi likaJesu qha lingcoliseke ngegazi likaJoseph. Kwanyanzeleka igazi likaJesu lisuke ezulwini lingamixwanga nelikaJoseph. Praise God. Hallelujah.
2 Corinthians 5 verse 15. He died for me on Calvary just because he loved me so. Asekli kule ndaba. Yeah, 2 Corinthians 5 verse 15. 15 wabafela ke bonke Hayi ukuze nami ngathi ufelwe nyani. Kuthe ntoni yakho nje ukufunda iBhayibheli bangathi uvuke. 15 wabafela ke bonke ukuze abo badla ubomi bangabi sazidlela ubomi babudlele owafayo wavuka ngenxa yabo. Ndikuthime yaphasika mina ngoku. Wabafela bonke. Amen. Wabathi? And he died for all. That's all. Those who live should not live no longer for themselves. The reason Jesus died for us isizathu sobuye sasifele is that we cannot live for ourselves, funeke singaziphilelanga but for him who died for them ibe nguye and rose again. Mamel, Jesus lost his life. uYesu waphulukana nobakho He ubomi died. Wow. He was not supposed to die. engamelanga ukufa Amen. uJesu akazange commit any sin, zangenze sono but he chose to die on our behalf. kodwa wakhetha ufa endaweni Masibuyele kule nto yomnqamlezo. Besitshilo last week sathi umnqamlezo le nto kuthiwa umnqamlezo, the cross ohloba ilulo, wayifana nesigwebo sentambo xa wonile uxhonywe for uba ungumdlwenguli, uba uthini ubulele, yayenzele lonto la umnqamlezo. Yeke nje kubekho abantu abawunxibayo la sayine nje bacifana ba into semnqam nabanye naxa bezothandaza othi xothu namali kasolala yewona ngcele kasolala. Umnqamlezo yinto yabantu abenza into ezimanyuki zezimbe ebantwini. That is why iBhayibhile is not talking about the cross. akathethi He's talking ngomnqamlezo about the message. kodwa uthetha The ngomyalezo cross is wrong. umnqamlezo lo This is for the people who abenza into ezirongo. Xa uzoba apha endlini yakho yeyiphi le message uyizisayo? Yayingento yayisuka ezulu into omnqamlezo. Amen. Yayinto abantu lo muntu ufanele ukubulele abantu, rape abantu, umoshile, wenza into ezibhlungu ebantwini, and then he deserved to die on the cross. yena umelo ke ukuba afe emnqamlezweni Yayindlela egweba abantu during that time. Amen. uJesu ufakwe emnqamlezweni. Amen. Wafakwa amatyala angawenzanga, because the reason they put him on the cross. isizathu soba bambeka le Uyawafela njani? Kuthiwa lo utshintsha amasiko abantu apha. Uza namanye amasiko uphula umthetho, utshintsha imithetho kaMoses lo muntu. So he deserved to die. Upontius Pilate wathi andibona ityala, wahlamba izandla. What this man I don't see. Ndinganika uBarnabas because Barnabas has sin. Bathi abantu sifuna uJesu, faka lo khulula uBarnabas, ubulale lo. He died for the sin of humanity. wafela isono sabantu So the reason he died on the cross, isizathu soba lenge esiphambanweni amen, it was simply because kwakungokuba he was dying on our behalf. wayefa endaweni yethu Esisono basiamcheza ngaso basibona kuye ababona izono zikaJesu, babona izono zethu ngoba zonke izono zethu zabalelwa kuye. Amen. Thina singathi intoni bembulala uJesu, intoni bebeyibona, zanyanzeka bazibone zabonakala, basifumanisa izasoba makafe. Thina sisibona xa sifunda iBhayibhile, kodwa bona bazibona ngoba kwanyanzeleka afe. If he didn't die, uba wayengafanga we're going to go to hell. sasawuye sogweni Amen. Because you are better today singcono because namhlanje of his death. ngenxa yokufa kwakhe I must see food again. He died for all, wabafela that bonke those who live should not live no longer for themselves. ukuze abo badla ubomi No bangabi longer for sazidlela themselves. bona. Because
uJesu lose his life waphulukana nobakho ubomi and then we gain our life. thina safumana So we ubomi need to give him our life sidinga uba simnike because he bethu lose his life. ngoba waphulukana nobakho In order to appreciate what they've done, ukuze sikwazi I was supposed to die bendifanele and then you lose your life. waphulukana Take my life, Jesus. thatha obami ubomi In 2025, ku-2025 take my life. thatha obami ubomi If I'm poor today, uba ndiyahlupheka once I namhlanje start to not live for myself, uba ke but ndaqala live for ungaziphileli him, ndiphilele yena which means it's not me who's poor, thetha ukuthi ayindima it's Jesus ohluphekayo who's poor. nguyesu Give him ohluphekayo your life nika ubomi and bakho take his life. uthathe It's a obakhe change. ngokunikezelana Amen. Uthi, but for him who died for them and rose again, they will live for him who died for them. babudlelo owafayo We are giving our life for him who died for us. sinika ubomi lowo Why you wasifelayo always you are here the whole week? Why we are giving our life for the one who died for us? sinika lowo wasifelayo ubomi bethu Because we cannot survive ngoba sikwazi ukuba without this man. ngaphandle kwale We ndoda cannot live asinakuphila without this man. ngaphandle kwale We ndoda cannot make it Angeke salenza without this ixesha man. ngaphandle We kwale are giving ndoda. our life Sinika ubomi for the bethu one who have died for us. kulowo He loses life phulukene so that he can gain life. ukuze sibe nobomi That's why he thina. cannot kill us. yiyo loo nto We are not ungenasibulala a dying type. asingaba He already died for us. It is wasifela no longer us who live, ayisesithi but Christ in us. kodwa ukristu kuthi Oh, hallelujah. haleluya Praise God. Now, Jesus said in John 10, verse 11, uyesu uthi kuyohane 10:11 I am a good shepherd. ndingumalusi olungileyo Amen. The good shepherd umalusi gives his life for the sheep. uncamela ubomi bakhe abuncamele izimvu Amen. This God succeeded in doing by providing the Lamb of God lo thixo lona uye wakwazi wanikezela ngobomi on bakhe Calvary. eCalvary Now that's why John says yiyo loo nto uyohane sithi in the book of John chapter 1 verse 29, kuyohane 1:29 Uthi, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Amen. And he continued in verse 30, this is he whom I said, after me comes a man who is perfect before me, for he was before me. ngoba Amen. wayephambi kwami I was preparing a way. bendilungisa nje I was indlela before him. bendiphambi kwami But while I'm preparing a way, ngoku ndilungisa indlela I found now I'm behind. ndazibona ndingemva Because I was baptizing people bendibhaptiza mna with abantu water ngamanzi for the forgiveness of sin. baxolelwe But the one who's behind me kodwa lo is uzayo greater than me. umkhulu He kunami was behind me, ebengemva but now he's ahead. kodwa Because the ngokungaphambili reason he's ahead, isizathu soba he will ngaphambili baptize you uya with the kunibhaptiza Holy Spirit ngomoya and oyingcwele fire. nangomlilo He's overtaking me undedlulile because he's carrying the anointing. ngoba uphethe He's intambisi overtaking me. You undedlulile are running all over Judah. unibaleka yonke You are coming iyuda to the wilderness nize and you entlango are announcing your sins. And I'm niyazivelisa baptizing you. yanibhaptiza I'm not the one. andinguye He is the one. nguye I'm not Messiah. angomesiya I'm not the one who will die for you. andinguye They luzonifela killed John. babulala They uyohane put him in the prison bamfaka and they entilongweni started to kill him. baqalisa But there umbulala was no remission of sin. akwabikho He died ufile while they have baptized people. ngoku But ebhaptiza his abantu blood, kanti igazi I say his blood, ndithi igazi was not able to make alikwazanga a sacrifice. They ukuqamagushela started to continue baqhubekela and kill others. babulala But nabanye their bloods kanti amagazi were not abo able awakwazi to open a way. uvula I indlela remember Stephen, ndikhumbula they ustefan take him out from the temple. bamkhupha They etempileni stone him. bamgxotha
waquluma He was bleeding, but his blood kanti was igazi not able khange to likwazi open a way, uvula was indlela not able to khangakwazi change my life. ukushintsha ubomi Finally, they ekugqibeleni took Jesus, bathatha they put uyesu him in prison, bamfaka they endilongweni beat him. We bamboetha started to see some drops. sabona amaqhapha The Bible says ibhayibhile he lithi was carrying the cross wayephethe on his umnqamelo way endleleni yakhe to Calvary. esiye There were eKhalvari drops of blood kwakukhona because it was the amaqhapha sign ngoba that yayiluphawu he's making a way. uba wenza indlela He's making a way. uvula We indlela are going to follow the drops. sizolandela We are going to follow the drops sizolandela because we amaqhapha want that redemption. ngoba sifuna We want the uxolelo freedom. sifuna When he was inkululeko hanging on the cross, owayelenge they were esiphambanweni laughing at him. babemhleka But it was the beginning. kanti yayiluqalo It was the beginning of yayiluqalo the great things. yento enkulu Hallelujah. haleluya While you are hanging on the cross, ngokwelenge the Bible esiphambanweni says ibhayibhile there was lithi other men kwakukhona amanye who was not amadoda having a right eyes. ayengenayo amehlo He was kakuhle not okay. ayengaboni kakuhle He was trying to put spear. babezama ukumhlaba When he was putting spear, babefaka umhlaba the drops of the blood amaqhapha zegazi fell on the eyes awele emehlweni because he was the one. ngoba He yayingulowo was the one who yayinguye was destroying Jesus. This wayetshabalalisa brother was the one le that ndoda was against Jesus. yayichasene But the noyesu blood kanti igazi will do the job liyokwenza even umsebenzi to the enemies of Jesus. nakumathaba Though he was the enemy, ngoku wayilithaba he was not able to wayengakwazi stop the work of the blood. ukunqanda umsebenzi The wegazi blood igazi touched this man, lachukumisa le and the ndoda condition kule mbeko started yayo to change. yashintsha We need the sign. sidinga We need uphawu that blood sidinga of the igazi sinless sacrifice, lemvane the ngenasihawu atonement of the uqamakhusela blood of Jesus. lwegazi Ladies likayesu and gentlemen, manene namanene all you need yonke into is the edingayo sinless blood. ligazi We need to elingenasihawu apply the blood sidinga ufaka igazi our families. kusapho lwethu Stand on our feet, we are praying. mangenyawo siyathandaza oh Jesus